Sika aliu gu mathak khei bam hei si saulou. Ntha dei, charimei tuang kang di, mbai khei raleng pak chu bam e. Lungckuimei tuang kang di, mbai raleng pak chu bam e. Lungc kasamei tuang kang di, ringlu raleng pak chu bam e. Chiudi, tingtheng tingtheng ringlu raleng simei tuang kang hei si pak bam ma? Nang hei si di tingtheng tingtheng ringlu raleng mbai khei ra bo ki hei si nang phiu bam ma, dawlu ma? Nde kumlo, khoutei bo lat bam hei si, mathiu na khu ga maniw tow khei ni e. Jisu Khrista niw kabam bo ki hei si ra, ku thu bo ki. Paniw kabam bo, paniw pagu mbai ki hei si ra, mei khat ta kadi menglu ziu, kam pang ngam kalak bo, maksai kam charim khei ngam kalak bo mbai ki e. Haibo gu sam kaniw dinc kamei bo lat bam hei si aliu niw maningtow khe tiu tu sai, tate pum tu rana mak ge, tiu di ring ra bo, tingkum sang sang, aliu gu hiupuina Jisu Khrista nai ringcham raleng, haibo lat bam hei si dinc bam bo e. Sawkummei Tingwang khu ga, sai di ring di Tingwang hei si Ravguangc e, Tingwang hei sini atu lukhaimei sw ne, Tingwang tu i malum e, tiu ziu palung chun chap chik bammei tuang kang hei se. Tingwang ni kabam bo ki ga paliu bam e. Tingwang khu ga paliu di mathak bam e, nde bam e, mbai bam e. Tingwang hei sini pakhen thiumei ne. Sika aliu wakhat na kadi manang khai raleng hei. Sizei ni Tingwang ni din e. Ku kachang bo bam ga i bam e. Chamei tuang kang hei sini kadihpiri ga bam e. Tiu di Tingwang ra kadihpiri ga di ku thu bo. Tinggen ri ga di tinggen ga. Chara ri ga di chara. Chawang ri ga di chawang. Pa bam e. Patu lu khai lu lo. Patu lungsa lu lo. Paniw gu khai piu. I gu khai, i naliu tu gu khai ni e. I naliu tu gu khai ne. Tiu ziu dinc kamei bo hei se. Chabang cham ga swn thanei madu khai bo Revelation katang a tiu ziu dinc ziu bam e. Aliu niw phui khe tiu ziu sai, Adam panei Eve tu di paniw gu khai lanmei da. Noah namei tuang kang, khatni Noah tu di gu khaimei da. Or, uibo Abraham tu gu khaimei da, Moses tu gu khaimei da. Chawangmei tuang kang, katheng kadimei tuang kang tu paniw gu khaimei bo e. Patu kakumei tuang kang, patu kamalummei tuang kang, pakhu ga pamtan ha ziu pakuangmei tuang kang, nonmei e, tiu ziu Tingwang khu a kuangmei tuang kang tu Tingwang ni wakhat na kadi phutmei mak ge. Sibo gu, paluat kawi bo, padam kadi bo hei sin thanei. Aliu Liangmei na tuang kang di, lutow lu raleng kam khe tiu, mathiu nu tu pi si khai e. Aliu di pagu mathak bam ga mathak khai ne, aliu gu mbai ki hei ra Tingwang e, aliu niw malum ziu dinc bam khe Tingwang hei aliu tan kachang bo mbai ki e, aliu niw Tingwang tu malum ziu Tingwang khu ga mbai bam ne. Haibo latkeng hei se, nthanei aliu niw, aliu khu ga mping kacharim bo, chararen kasa bo, chakhwan chalat kasa bo, kamanang bo, kakadak bo, wan bo ting ga, Tingwang khu ga mei hinang haibo latkeng hei si pou khai lu khe. Tingwang bam e, Tingwang hei sini aliu tu gu khaimei sw ne, Tingwang hei sini aliu tu phutmei lak e, i hei si Tingwang khu ga wang bam e, i hei si Tingwang khou wangmei ra bo e, tiu ziu mei hinang lu tow khai lu lo. Tingwang khu ga malum khai ziu aman sai ziu kabammei tuang kang hei si ra, paliu chariu bam bi di, mik tate pum ga, thiuniw wang bam bi di, hiuna pum ga hei si ra paliu chanui bam bo e. Simei tuang kang hei si Tingwang raki ga wang bai kamei mei tuang kang. Tingwang raki ga wang bai ngam kamakmei tuang kang, pui ki ga paktat kakummei tuang kang, maksai kadak ziu, kadihpiri lam phui khai lu ziu, chamei tu malum khai bo, chawang tu malum khai bo, Tingwang tu malum ra bo, piu tu malum ma lu ziu kabammei tuang kang. Aliu hei si, sitiu bam ta khe, nthanei hei si de aliu Tingwang tu lu khai ra bo, nthanei hei si de aliu Tingwang ki ga pakwang ziu, mbe khai ra bo, mbai khai ra bo hei si. Tiu mak ge ta sai, nsuanai hei si ra, aliu leng rimei zu lak ma, nang nsuanai hei si ra kam ngam bo daw lak ma, katiu bo gu lungchun hei si thu e. Wat ti, chamei na gu pumtan ga, chamei na gu ningting ga, ngam ta kamei bo wan ga, Tingwang khu ga aliu. Tingwang yo, atu lungsa khai lo, tiu ziu pakwang lu khe, tiu bo, mei hinang tu ini tin tow khai kini bo hei si ra. Pane bo ga. Tingwang hei, aliu tu mbai khai bi ne. Aliu niw uibo, verses 3 to 8 lung ga, ngou phuin cham kalan lu khe, Tingwang hei aliu tu mou khai bi lak khe, Tingwang khu ga kuangmei tuang kang. Tingwang hei si ra wakhat nga di arat bi lak khe. Tingwang hei si ra palat kalimei lak khe. I naliu tu gu khai ne, wang lo, tiu bo e. Aliu guang kama bo zaeng kha sw ni di, paniu aliu suang thu zu guang khai mi bo e. Cha, Tingwang khou lung, Tingwang khou chalung kasa bo hei sw rui mei suang kha mama. Aliu gu mik riamei tuang khu kaniw. Aliu niu mping charim zu pak cha kabam bo ting ga, aliu niu Tingwang khu ga bammei sai, Tingwang niu aliu tu ku khai mi ni. Tingwang niu aliu tuang kha khai mi ni. Hei si aliu ta te pum tu rana mak ge. Tiu di, hiuna pum hei si Tingwang niu gu khai bi ne, nkha khai bi ne, manang mi du lo, chariu bam bi di, mping bam bi di, charim bam bi di, sai bam bi di, ring bam bi di, Tingwang hei si aliu Ravguangc e, Tingwang hei si aliu gu kadampou e, Tingwang hei si ni aliu tu mangai lak e, Tingwang hei si ni aliu tu mbai khai bi ne, kati bo gu lungchun hei si le pat chu. Tingwang khu ganv thanei. Aliu phi ga swniw kheng zu bammei ta sai, mei khu ga chariu zu bam ta lak e, katam katam bo ganv ping kacharim bo pat bam ta lak e, tiu di, na lungchun, alungchun, na gu makum, agu makum hei si, agi manai bo Tingwang khu ga swniw daw lu ne, ti bo e. Khatdi kasai bo chakhum kaniw. Hei thanei, chakhum, kati bo hei si rui bo English latkaeng lam swniw, plague, masai pestilence, kati bo lat bam ga swniw niliu ngau lu sw ne. Tiu di liangkhwan lam swniw chakhum, kati bo hei si ra chamei. Akhi ngam la ziu, ui bo, chakhou ra kuang bo kum ziu chamei ra di guang ziu kasai bo hei si tu chakhum tiu ku bo e. Chakhum hei si aliu katingmei khu ga chiu ziu bam niw e, tiu di aliu ngau lu mak ge. Nthainai hei si ra aliu khu ga pat chiu bam e. Chararen kasa bo, chakhum raren kuang bo hei se. Aliu hei ka thiu niw bam di sw e, mping charim bam di sw e, sai kiu bam di sw e, tiu di, aliu gu malum hei si Tingwang khu ga bam e ta sai. Tingtheng tingtheng ring ra bo gu hiupuina pum hei si Tingwang ni pakhen thiu mi ne, aliu manang ra hei e. Hei bo ta te pum hei si ra, mei kan na ga di kan zu kan ngam lu lak ge, mbai zu mbai ngam lu lak ge, chaki kui bo ga pak khai bam bi di, hei bo ta te pum hei si ra ha ra bo e. Hei bo ta te pum hei si tu, aliu mbai matan ne ta sai, hiuna pum hei si sai ra e. Si ze niw, tingtheng tingtheng ring ra bo gu hiuna pum hei si tu aliu kaden mi khe. Hei bo pum hei si ra, kambalum mei di sai ra bo e, balum kama mei di sai kiu ra bo e. Si ze niw, aliu, Tingwang khu ga, aliu gu hiupuina, aliu gu malum hei si, chap bam khe, tiu zi mathiu nu khu ga, dinc tow hei kalan ni e. Madai ga swniw, Tingwang niw aliu tu pakan hang ga gom khai bi ne, aliu niw Tingwang kan hang ga mbai lu ne, Tingwang gu chamchang bo niw aliu tu kadiang khai bi ne. Ui bo, nthanei pakan hang ga gom khai bi ne, kati bo lat bam hei si ra, Tingwang na aliu tu protect thiu khai bi ne, ti bo e. Aliu niw pakhu ga guang mi e sai, zuring bo hei si Tingwang niw pi khai bi ne, ti bo e. Tingwang niw, ui bo maruipui niw, maruipui na tu, maruipui na dung tu, kaleng niw, thon tiu ra bo ga, kan khai kabi kum, gom khai kabi kum, Tingwang ni di panamei tuang kang tu ku zi bam e, pameng kaphungmei tuang kang tu ku zi bam e, guang lo, i niw nangniw tu gom khai bi ne, akhu ga guang mi e sai, i niw akhen thiu mi ne, kati bo lat bam hei se. Kadiang khai bi bo, tiu ta sai protect, seal. Cha, ui bo charimei tuang kang niw gun proof hei bo kum, maksai paliu gu mane kawi kapon bo kum hei si tu de. Aliu tu mei ni asun zi bam bi di, aliu tu kasa bo guang, aliu khu ga kasa bo guang ra bam bi di, Tingwang hei si niw, naliu suang thiu zi i chap khai bi ne. Tingwang hei si niw, aliu suang thiu zi chap mi e sai, sau niw aliu tu ngam lu ra lo. If God is for us, who can be against us? Hei bo lat bam hei si di aliu maningtow ra ling pageng bam e. Maningtow ra bo khat hei si niw, Tingwang ni hei thiu zi di ni. Kadihpiri ga i niw guang lu ziu, paluan khat. Guang khai lu ziu. Chariu ziu. Chariu, chariu, chariu ziu. Pam mathat. Mei suang kaha bo pam mathat katang bo gu, pabam ga chariu mei tang lu ziu. Sai khai lu ziu. I ring sw mi de. I mei khat na ga tu din thanei, naliu kadihpiri ga hei bo gu tate pum hei si phung lu ziu, aman chai ziu lung ne ti ziu dinc khai mak ge no. Tingwang ni kadin bo lat bam hei se. Tiu di, akum ziu naliu chariu ra e. Hei bo kadihpiri ga hei si ra kachariu bo kadihpiri e. Naliu hei si atu maningtow lu lo, i niw chariu khai kamei bo kum naliu di chariu ra e. Naliu gu malum zaeng niw, maksai kadihpiri gu nunc zaeng niw naliu chariu ra e. Sika masai nkhun mi di lo, backslide thiu mi di lo, masai lam phu guang lan mi di lo, tiu di, i guang ra bo hei si tu agun bam lo, tiu di, akhu ga pak khai lo, akhu ga mbe khai lo, azan tu ku lo, tiu ziu Tingwang niw, hei tiu ziu, tan ziu dinc khai kamei bo bam hei se. kaguangc bo chamret, Old Testament khang swni di Israelmei tuang khang tu papum siak, pamun siak, pakhwan siak ni mpouh khaimei bui. Nthaynei New Testament ga gospel ga di Tingwang Jisu Khrista papum niw dinc khaimei bui, khatni pasai kasuimei, pahommei, latlang katatmei niw di atu zu aliu tu dunc chali sw bam e. Aliu hei si chariu ra e, chariu bam di aliu hei se, aliu gu malum hei se Tingwang khu ga phutmei mak khe, katiu bo lat bam hei se. Nthaynei nang i, apui apiu, achi asingnamei, kiri kihangmei tuang khang tu aliu kachu khai sw bam khe. Tate pum chariu guang ra bui, tiu di hiuna pum hei si ra Tingwang khu ga aliu pi khai sw bam khe, katiu bo lat bam hei se. Mei hei nang ta dinc tow khai lan ni e. Aliu niw ping manang, mi lat ge nchunc chari guang bam niw di, khatni nen kapai bo, chikhem pi ra tu. Tathiu chari guang bam pi di, Tingwang hei si niw aliu tu gu khaimei ne. Tingwang hei si aliu tu gu khaimei ne, katiu bo lat bam hei se. Aliu gu hiupuina hei si, tingtheng tingtheng ziu pa niw lu khaimei ne, tiu bui. Khatni, ui bo, pagaeng bammei tei sai pa niw aliu tu hakumbo gum ping kacharim bo ga di pi ziu, aliu ringting lu tatmei sw ne. Maksai pagaeng bammei sai pa niw aliu tu pi ziu, ringthei khai bi sw ne. Maksai khai diak bi sw ne. Sisi aliu si tang lu mak khe. Tiu di Tingwang gu machun ne sisi. Sisi niw, pat kabam bo, thiu kabam bo, nukhu ga guang ra bo. Cha, nangniw tian ra bo, thiu ra bo hei si Tingwang khu ga commit thiu khailo, pi khailo. Tingwang niw ntu mathamei lak ge, Tingwang niw wakhatna ga di ntu phut lak ge. Katiu bo lat bam hei si aliu na ngaulou ne. Chamei sang sang niw, ntu asut bam bi di, sang sang khu ga kasa bo pat bam bi di, aliu khu ga guang bi lak ge. Aliu mik ga niw aliu ngaulou ne, Tingwang gu mazi bo latzan tuang hei. Hei si, kachu hei kalan bo lat bam e. Mei khu ga chariu bo pat ne. Nakhu ga di chariu bo pat ne. Tiu di nalungchun panei, mei lungchun run cham lak khe. Mei lungchun ra. Pa hei si ra patu malummei ra e, mei tu malummei ra e. Tiu di nang hei si ra chariu bo, chariu ziu, nakhu ga chariu bo ting ga.